jaoks on see nüüd kivi või känd on jah see, et mida juhid siis ikkagi arvasid, eeldasid, muretsesid ja lootsid projektist. Et noh, mured ikkagi olid väga sügavad, kuni alates sellest, et tegelikult on hirm, et see on kingas üks hirmsa protsessi tulemusena. Või tõesti tuleb lihtsalt vanade kastide asemel uued kastid või me upume andmemassi. Et need on kõik juhtid oma käega kirjutatud, aga need helged noodid olid siiski väga toredad, et me usume, et tunneli lõpus on valgus, me usume, et pilt selgineb, tekib meile rada ja eesmärk. Et selles mõttes oli selline positiivne algus hoolimata kividest.